Mangkatai ma hita tutu. Parjolo mauliate ma tapasahat tu Amanta na martua Debata. Di denggan ni basana i, boi hita marhahipason sahat ro di partingkian, lumobi marlas ni roha hita di bagasan sadari on. I ma naung manjalo pasupasu parbogason anak dohot boru ni huria i marhite naposona. Marhite i ro hami dison raja ni amangboru mamboan dengke simudurudur. Tangiangta ma on di hita na marhula boru, anggiat tu joloan ni ari on tongtong dipasupasu Tuhan na umuli di tongatonganta naung mamungka tondong hita nuaeng marhulahula boru. Di siala ni i na di anak dohot boru ni huria i, tarpasupasu ma keluarga nasida, sai Amanta Debata ma na mangalehon na umuli di partongatongaan jala na manjoloani langka nasida di tongatonga ni rumah tanggana. Dohonon ma on hata ni situatua, sisinti ma inna sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia dengke simudurudur na huboan hami di hamuna raja ni amangborunami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasu. Emma tutu. Salam anak boru kita. Jalan kamu, jalan kamu. Iya. Iya. Oke. Kita kembali ke tempat.